Kaaliiqi mitticho Magano yanna soorritaakkiha hawadu xeenu dayenna maricho ikkinayikka kawa ka'a hingaakkiha Magano mitticho Allaha magansira gutisa hooga shirke nookkiha iso calla faarsira gorrono ikkito yora sagada ikko aye assira baalanka Ammana Isliminnunni woy Muslimoota ikkatenni wonsha hasiissanno mesferte giddo umikki mesfertenna mitticho mesferte iseeti. Mite layinki meeshshu wa iqaamatu salaa salaata uurrisate di salaataa uurrate salaataa uurra yaa salaatu mittu woy Allah iillishonkena iilline sagandeemmo zuhure iillitayi noota ise uurra ikkitukkinni Allaha mittichimmanna Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam borojjichimmanna soqqamaanchimma ammanitto gedensaanni woy ammanitta gedensaanni assa hasiissaati heedhuha ikkiro layinki mesferte ani muslimtichaho ani konne Magano iimanna uulla kalaqinoha Aadaminna Hawwa kalaqinoha, Addaaminna Hawwa magansidhae sa'uha, Abiraamiuha woy Ibiraahimiuha, Nuuhiuha, Luuxiuha, Iisaoha, Iyesuusiuu Magano ammanoommo yiitto gedensaanni, layinki darajinni layinki deerrinni assa hasiissaa coyi hee'riha ikkiro salaata uurrisate. Lemiina shoole saate giddo Ontu salaatu gadaduyihu giddaaje woy waajibbate yineemmo salaatta noota sagadate higgenna siraatese wonshine xa hattee kifile de'neemmo. Hiittoo sagandayi, me''e sagandayi, maa sagandayi, hiittoo hunniwa hiittoo wonshinayite wole rosooti kuni. Wole mawduu'aati, wole ri'iseeti. Hakkira de'neemmo. Gini kayinni muslima ikkinoommo geeshsha ninke muslimootaho yine ninkeneeto gagasinke ammanne wonshineemmo ha'neemmo hee'neemmo heeshshora Maganu mittichimmanna Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam soqqamaanchimma farci'nummonna ammannummo gedensaanni assa hasiissaankehu lemiina shoole saate giddo konni ummatira Allaha gadacheho salaatu nooha higgenna siraatesi budenna seerasi wonshine sagadate. Sagadate macciishshammolla. Hakkuyi gedensaano lame yiiyye lame Arkaanul Islaam wa Arkaanul Iimaan yinanna konni albaanni duuchange qaaqquullu cimmire ronsoommo ayidelle nde ronsoommo anfoommo gin kayinni hanni tiyono haaroonsino fazakkir qaaggotella haaro da'awa dino abbinayiti affinoyi wosinu daanino da'awa assaa wolere mittore abbinayiri dino Noo hallaata hadiise assine asaaddanse update assinella shiqinshayi. Togo assineemmo wote ki'nera woy woy macciishshayi noo mannira ikkikki ninke uminkera baalunku qaagalla hasiissaarichooti. Arkaanul Islaam arkaanul iimaan yineemmorichooti. Assa hasiissaanke shuruuxxate Muslimoota ikkate wonsha hasiissaanke mesfertubbaati. Kuriuu Isliminnu onte heelliichonni minamino yine ani heelliicho yaannoha midaadda yaannohunni astakaakkaloommoro baxisaae. Kayinni egenno roortewore hatto yite rosiissino daafira hattoonni adhitinoha ikkirono qarru dino. Isliminnu onte heelliicho minamino onte midaadda kuni badhee xa la'inanni hee'noonni masgiidu ikko dishoole gonne afi'rino shoole midaadooti afi'rinoha ayidelle ndi. Kayinni isliminnu onte gonne minaminooti yinanni. Isliminnu ontete minamino. Kawiido kawiido ashhadu an laa ilaaha illallah yiittoro kaiidi gonne salaatuy, kaiidi gonne zakuy, kaiidi gonne soomuy, kaiidi gonne hajjete minootto. Ikkitewo gonne minte kawiidira qalame buurte kaiidira girfe maricho aste kaiido fana asatto xeenu dayro no eara dandaanno. Bubbe no eao lolahu no eao. Mina hasiissawo gonnubba baala isliminnu wo'ma yetemoalla ikkawo gede kaamila mutakaamila ikkawo gede assa hasiissawo. Hakkuriiti hasaambayi hee'noommo diwolerichooti. Isolla seekkine buuxa hasiissiyonke daafiraati. Salaata uurrisa hasiissaa yinummo aanteteno zaka fushsha hasiissawo. Wa iqaamatu salaat wa iitaa'i zakaat. Zaka Allaha uyinohe nibirate giddonni deerru no, woxu zaka fushshinanni iillaahu deerru no. Hakkoyeno wona salaataa yinummontenni gede zirzirete giddora de'neemmona. Gin kayinnilla Muslimticha ikkitto geeshshinni afa hasiissaahe. Ayi ane deerri ikko zaka fushshate duniya'ya ikko zaka fushshate aqime deerra diillitihona yite ka'e zaku daafira jaahila ikka dihasiissaho. Zaku daafira gowwa ikka dihasiissaho. Ayi muslimootu ati muslim muslimticha ikkitto geeshsha adduniya manchu beetti loosiriyoohu giddo woy ce'iyoo lali giddonni saadate me'uyi gereewuyi Faradunna harre aa hoggara dandiitanno. Wixi'noyihu giddo sindete, qamadetenni inna babbaxxinorichi giddonni zaku fulawo. Birre dadda'linayite giddoyi zaku fulawo. Ayi zaka fushshinayihu dadda'leemmo birre mageeshshita ikkite teqemmaace mageeshshiti ofoltuha ikkirootikka? Ayi saada ceoommoti mageeshshi deerra martuha ikkirootikka zaka fushshate giddeeta ane aana ikkaahu? Wixiroommo jajji giddo kuni zaku aanisi fulaahokka? Mageeshsha ikkirootikka zaku fulaahu yitaata afa hasiissanno. Ayi isiliminnu rosiisawo garinni ate nibirete zaka fushshine deerra iillitinoha ikkiro ee zaka fushsha noohe. Kayinnilla nibiretekki deerrilla zaka fushshinanni deerra iillinokkikkiha ikkiro Allah ate aana diwojjawino, giddeeta dassino. Hakkoyeno buuxe afa hasiissanno. Mite mite yannara dammo nibiretenke zaka fushshinanni deerra iillite heedheenna zaka fushshineemmokki mannooti hee'namora dandiineemmo. Digaraho. Buuxa hasiissanke, afa hasiissanke. Zaka fushsha hasiissanke nibiretenke giddonni. Konneno yiino Allah subhanahu wa ta'ala diwoleteeti. Zaku Zakaw yinannihu dureeyyete anga haarame maaho aamamaaho buxanete beehamaaho. Buxichu mereero hee'raokki gedeetilla wolere assi'nayiri dino. Woy disheekoota qallambayi woy dibabbaxxiyorira woy wolewa la'neemmontenni gede ikkiwo marichira uunayiho ki'ne affinoyina. Dikkiwo dihattooti. Dureeyyewi haarame lemissaale mitte qamade woy sinde mixxinaya ikkiro sinde hatti mixxinayati tonne kuntaala woy tonne xibbe ka'oa ikkiro kume kiilo ka'oa ikkiro xibbe kiilo zaka uyi. Ati honse hesiritto ayidelendi mitto aguri mitte kiilo afi'rinokkihu no. Taada mitte kiilo afi'rinokki hee'reenna ati tonnenka minira adhite yaa dihasiissanno, digaraho. Isliminnu hattooti rosiishshu isliminnu buxichu hee'ra dihasiissanno. Atera honse xibbe ikkitinohena mitte xibbe kiilo zaka fushshi yaanno. Dadda'latto woxino ikkino deerra iilliha ikkiro ikkinoha zaka fushshi. Saada noohe, meu noohe, gereewu noohe. Kageeshsha atera hee'riero ikkona kageeshsha uyi makkaaha buxicho ikkaaha. Zaka fushsha hasiissaho sase yiiyye. Sayikki mesferteeti. Shoolkiti marichootiyya? Wotasuumu Ramadaan. Ramadaanu agana sooma noohe. Fajjamitto garinni wona eote noommo. Isliminnaho e'nayewino, hananfayewino, gundayewino. Isliminnu giddo loosate gadadammayerino aye indo mite yannara Allah umisenni tanaazule asse kaeentinni qarramittoha ikkiro agure sa'aarichino loosaollana loosate kayinni haqimenna dandoo hooggiyosi daafiraati yee aguraarichino. Hattoo huneetino isliminnu giddo. Isliminnu dee'ni yee muxxinyi yee kaeentinni irbamaaha dikkino. Allah yakko konne iminetete yinayari tegbaaraate konne imineteeta woy magansi'rayeta fatsam yiinohu woy dininke magansidheenna Allah afiraari hee'reennaati. Woy dininke iso magansidhoommo daafira isira silxaanesi kaffitawo daafiraati. Woy dininke magansi'ra hoongeenna isira silxaane ziqqi tawo daafira magansidhe hashsha barra sagadde hayishshidhe soomme ayidellem diino hatto dee ayi ati konne assittoro soomittoro Magano agurranna wolu magani dino yite ammanittoha ikkiro konne hurru duuda abbinahe maganna giddo natsa fulatto natsannetekki awujatto Ate umikkiraati. Ti'o ikkino yanna geya Maganoho konne yine ka'neentinni hakkoye ga'a kayisse olte wole magano abbinayihu giddo hakkuyinni gatattoro umikkiraati. Salaatano yiinohehu umikki salaame afi'rattoraati. Sagadi yiinohehu. Qalbete salaate qalbete irkaata afi'rattoraati. Wodanikki irkaata afi'rattoraati. Wonjalikki hayishshamaraati. Zakano yiinohehu ikko zaka wona yinummo giddo lemisaale tonne kuntaala adhotto giddo mitto kuntaala fushshittoha ikkiro ay buxichu itanna laittoha ikkiro qalbekki salaame afidharaati, taragaagga''attoraati. Gatinohunni damo atera Allah baraka assaheraati. Hakkuyino oosichokki qallaphittoro oosichikki mundee biiffaraati. Oosichikki masiiri, oosichikki gawalo geedinsa biifaraati. Ateraatilla baalunku yiino. Soomano yiino isiraati. Moolte hosse arrishsho duu'mo saaqoonni arrishsho ea geeshsha itatenni agatenninna kooteete xaadooshshinni sooma noohe Ramadaana yinanni agana. Kunnino assattohu, kunnino assinannihu Allahara yine soomme woy soommoommo daafira Allahara silxaane lexxitaaha ikkikkinni Ramadaana yineemmo giddo aganu su'maati. Rajab Shaabaan yinannihu Arabinyu agannate su'maati. Koye wocawaaro birra badheessa minaamine yineemmo gede Sidaamu afiinni. Kuri Ramadaana yinannihu aganu su'maati. Allah kayinni isliminnu higge gaate wori yannara isliminnu budenna seera manchu beetti fatsamara wori woyte Maganu mittichimma masakkara hasiissawo, salaata sagada hasiissawo, soomano sooma maati zakano aa hasiissawo yee soomano sooma hasiissawo yii wote xiqimeetu ninkeha ikkino daafiraati. Xaqqa'mineemmori ninke ikkinoommo daafiraati. Soomu giddo afi'neemmoti lowo xiqime no, manfesaawe no. Kuri billiitenke giddo ikkino afi'neemmoti xiqime no, soomatenni afidhawoti billiitenke xiqime no. Kuri uu xiqimma ninke afi'nammoraati Allah subhanahu wa ta'ala soommeemmo gede assino. Hattee zirzirra giddora lowo geya e'ne ha'nummokkinni konne Ramadaanu agana sooma hasiissawo. Duu'mo saaquhunni arrishsho e'awo geeshsha. Aye gobbarano aye alamete aana noo muslimtichi mite mite gobbara arrishsho fulte seeda yanna keeshshitawo gobba no. Mitootu lemoo saate soontaari no, lemoo saate. Lawishshaho Kanaadaho sase saate calla faxxarta. Sase saate calla faxxarta. Lemiina mitte saate soonta. Xa ninke hee'noommo koye baattote hallooti yinanni qooxeessira Itophiya, Keeniya minaamine labbino gobbubbara hee'noommo muslimooti duucha yannara kule kuleeti tonaa lame tonaa lame saate mite yannara tonaa sase saate na woy tonaa lame saatenna shoyilloo daqiiqa hattoonni soommeemmo. Kawa higgine Ruusiyaho higgine Turke higgine hadhiniha ikkiro tonaa lamala saate tonaa sette saate lemoo saate tonaa honse saate soommanni. Wussaane lamaati arrishsho maati duu'mo saaquhunni arrishsho e'a geeshsha soommanni. Konne assinannihuno Allaha tizaaze fatsamateeti. Isliminna minateeti. Wona isliminnu onte ellicho minamino yinummo ayidelle ndi? Isliminna minate mittu muslimtichu ani muslimtichaho yee uurrate yiisiisaasi gede assa hasiissanno coyibba kuriuuti. Shoolu kiirrummohu. Ramadaanu agana sooma hasiissanno. Sooma dandaannokki huneeti hee'riha ikkiro Allah wonummo gede astayate assiyo. Lawishshaho godowii noo ama qaaqqoo yaaddoha ikkiro afaxxarte itte wole yannara iltiyo yannaranna mannimmase jawaattiyo yannara hakkoye sooma riqiwa dandiitanno. Allah digadadisino. Ee babbaxxewo garinni hattoo astayetetenni Allah astayete assaati base no. Xilqate lemisaale astayete assa Allah rahmatu ila minamine yinayirichiwa hattoo kaalchere lowo geeshsha noo daafira isliminnu hattoonni diconfayaho. Isliminnu hattoo cunfaya dikko Allah rahmatalla asseete Allah hatto asseete baxiro jannata yassamaricho hattoo diconfaya islimina dino lojike dikkiyo lojikaale ikka noosi. Sayinsete iminete umisenni ikko sayinsete tenne yannara ikko sammini ka'neenti nayiro yine nayirote calla minira ada hasiissahete. Ani ikko ani togooha mayira alba ikko Feriooni ani Maganoho yii ayidelle inde mannootu eena ati Maganoho yitu mayiraati tiyo mannootu mayiraati mannootu hatto tiyo halawaa'nihu ani Maganoho yeenna faarsidhay mannootu ira sagadday keeshshitiyo mayira lawaa'ne mannootu gowwuullehonkanni nebbere hatte yannara noo mannooti daga hizbe. Gowwootaho, diaffeho, ditamaarteho, dibusulteho, dixiinxalliteho. Inte ati ikko ane gedeehu lame lekkayi qaafatto, shumate mine ofollatto, maa ane roorootto daafira ati Magano ikkootto, goxxe galatto, itatto, agatto, ara ikko Magano ikkate Magano yinanni masfarte ate aana dinohe yite takaraakkaramate haqme deerra egennonsa bikki mannootuyihu diilleho hatte yannara Feriooni yannara. Xa kayinni yanna sayinsete, tekinolojete, busulleete mitto lendiro mitto aana mitto lendiha ikkiro ikkiro lame yinanni holla ikkiina mitto aana lendiha ikkiro galagale mitto ikka yinanna togo yineenna hatto yineenna wirsineenna ane hattoommona ate agurte minira ayidellem. Tini tajaajjalate yanna, gowwate yanna, itate yanna, qamalchimmatenna mayi yanna sa'e hadhino. Xa marrajjuyite yanna, xa busulleete yanna. Magano ikkate Magano mesferte noosi. Iimanna uulla kalaqehu Magano. Wolu iimanna uulla kalaqehu nooni? Indi Magano ikkate hanni iimanna uulla kalaqita coye gede. Arrishsho kawiidi abbite kawaa eessi hanni. Dandaamaa coyitini? Didandaamaa coyiti. Maganu callu dandaanno coyiti. Nabiyye ikkateno hattooti. Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam soqqami yannara nabiyyimmansa adha gibbeo Qureeshootu. Adha gibbu yannara Allah mu'jizza duuchaati uno. Nabiyyu Muhammad coyinke aana borreessanna nabbawa didandiinayireeti. Qalamete tsuufe didandiinayi. Su'mansa tsaafa Muhammadin Arabinyu tsaafa didandiinayi Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gini kayinni sa'u taarikka gudinse Arabete hasaamboyso. Yesuus Nabi Isa alayhi salaam hiitto ikkine sa'niha ikkiro alame insa insa ilamara albaanni alame hiittoota ikkite keeshshituro gudinse hasaamboyso. Hakkii sa'ne babbaxxewore kullinsa babbaxxe tini nabiyyimmate mu'jizaati woy maalaleeti. Nabiyye ikkate nafu ikkiteyo maalale loosa noohe. Nabiyye ikkate ikko ikkeyo deerra iilla noohe. Suufe qodhite bolaashamiise bolaalete giddoonni qodhootto daafira calla nabiyyicha ikka didandaatto. Cance coyi'ratenni nabiyyicha ikka didandaatto. Birre assawaasawate ikko nabiyyicha ikka didandaatto. Ikkeyo hintsira hee'ratenni ikko nabiyyicha ikka didandaatto. Ikkiteyo mu'jiza maalale Maganuyiwi ikkiteyooti Allah ate widoo hige manna gatisara hasi'riyooti mu'jiza maalale ikkeyorichi hee'ranno. Scientific መሆን አለበት baalunku coyi egennotenni ledo amadaminoha ikkano እንዴ sammine ha'nayi tunsichu ha'nayirichi ikko hee'ra hasiissawo ilama ikko tiwulde ikko busultiyote tamaartiyote rossiyote xa ikko isiliminnu widira alamenke aana daani noo manni ikko togoo mannaati busullete wo'mitewo Isiliminnu busullete wo'mino amma'nooti. Wole widira ha'nummokki yiqirta sa'ne ha'nonkena Firaaooni ani Maganoho yiinohu ikko mannootu jaahila ikkitino daafira ani Maganoho neenna hatte yannara noo mannooti magansidhe xa'maahu nookkihura affinoe xa'maahu nookkihura ani ikko lemisaale xa gashshootu misinni ikko gashshe noo hizbera gashshe nooti hizbe maftenna giddeetaho yinayre gadadonna qoossote yinayrichi ayidelle እንዴ galitto geeshsha inde mangistete hajajama hasiissaaheri marichooti mangistewi xa'mira hasiissaaherino marichootiro seekke afa hasiissaahe busula hasiissaa እንዴ ani ikko ate gashshoommo yeenna calla sammite galano dihasiissaa mafte heera hasiissaa qoosso heera hasiissaa yanna gooffeenna ani coyi'reemmori ruuwen didaammo gin uurriseemmo asse afeemmori konne ikkino daafira sayinse assa hasiissanno egennote ledo amadaminoha ikka hasiissanno isiliminninke mesferte wonshinoommoha ikka hasiissanno ee yinummo gede umihunni Maganu mittichimma farci'ratto Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam soqqamaanchonna borojjicho ikkino gede farci'ratto salaata uurrisatto onte lemiina shoole saate giddo Ontenke sagandayi salaata sagandayi budesinna higgesi wonshine zaka fushshinayi deerra iillinoyita buunxe Ramadaanu agana soommayi ontikki deerrira kayinni massa hasiissa wahajjul beyt liman istaxaa'a ilayhi sabiila hajjeno hajja hasiissawo massate makkitto ikkiro deerra iillittoha ikkiro makkayiha hajjate deerra iillittoro mayinni lamu gari mite woxuy layinkimeeshsho fayyimmate woxu hee'reenna fayyimma hoogguhero ayire dandaattokki ikkiha ikkiro tasaafara dandaattokkiha ikkiro babbaxxitino musiibba aana heedhuha ikkiro hajje gidde dikkitino. Aye hajjinayita ammante heedheenna ayirete tikkeette mudha hoogattoro tiranspoorte dandaa hoogittoro maatekkira mine worte harattori qalla'u sinqu hoogiro Allaha gidde dassi dandiittoha ikkirolla kayinni mannimmakkinna woxikkinni dandiittoha ikkiro hajje assa noohe. Hajjeteno umise faa'li noosi, xiqime noosi. Alamete muslimooti konforaanseeti. Nde muslimootu ledo egennamatto ati Chayinu muslimtichi ledo, Turkaawe muslimtichi ledo, Ixaaliyaawe muslimtichi ledo, Faransete muslimtichi ledo egennamatto. Alamete ikkitawo sokka sayinsayi baseeti, madirakeeti. Nde islimnu ko alem aqqefeha ikkeota afatto baseeti. Islimnu ko alamete daga amma'nooti. Ikkiteyo gooxo, ikkiteyo akkawaawiyaawe amma'no dikkiteyo. Ikkiteyo basera hee'ne amma'ninayita dikkiteyo. Islimnu ko kalqete amma'nooti. Kalqete ammanaano ledo xaadatto base hattee konforaanse haqimeki woxuyitinna mannimmayiti fajjitohero mari yee Allaha masfertete gede asse woriote tinino mitte masferteeti. Kageeshshaati. Kikkisa saeemmo onte iimaanuyite. Yanna nookki daafira. Tini loosuyi assattorichooti wonanko nummo. Isliminnu kuni loosuyi leellishatto. Wona nummoti masakkaratto farciratto qaalikki fushshiteeti. Sagadatto rayinniiti gulubbakki heeshshite gottitaeti. Nde zakaatto loosootto aaniiti. Soomatto moolteo seita agurateeti looso. Hajjattono woxikki tasaafarte hadheeti kuri illete leellaareeti kuri. Illete leellaareeti kuri. Tagbaaraattate assinareeti. Leo iimaanu kayinni illete dileellaareeti wodanikki ammante ammanootto garinni bobbahattorichooti. Wodanikki ammanatto, ammante ka'e kayinni sammi diyaatto, makkattoyya ammanootto garinni loosatto looso aana leellishattorichooti. Wa an tu'mina billah Allaha noo gede ammanatto. Wona difarci'ritto? Wona farci'nummo ayidelle? Xa ammanatto. Seekkite ammanatto. Iso agurranna wolu magani dino. Gorrono ikko shiqinshayihu, sagandayihu, soommayihu, kakka'linayihu, maricho assinayihu baalu shaannohu, kayisaahu, kalaqinohu Allaha callaho yite ka'eentinni ammanatto. Aansitena malaayika noosi Allahara yite ammanatto. Allahara saraawitete malaayikate nayro loosaasine isi hasi'riyorira hasi'riyore faxxantawo malaayikate yinay saraawite noosi Allahara yite ammana noohe. Magansi'raa malaayikano Allahara ibaada calla faxxantaare Allaha calla subhaanallah yite Allaha calla hawarro soodo Allaha calla faarsitawo malaayikano wolu loosu mittuno Allaha iso faarsitara calla kalaqewo malaayikano Allaha kayinni jajjabba guddaa faxxantara kalaqewo malaayikano xeenu malaayikano arrishsho kawiidi kawa qoltaa malaayikano qaaqqo amate giddo agartawo malaayikano atennane agartawo malaayikano hasi'riyoorira hasi'riyo gari bobbaasara wodhiyooti saraawite tsoota afidhiyokkiti kootee dinonsa malaayikate diadhitaareeti diltaareeti dittaareeti daggaareeti mitte simmeete dinonsareeti Allaha hajajo calla agarte Allaha asse yiire calla assitawo malaayika Allahara noosi yine ammana hasiissanno. Sayikkimeeshshihunni kitaabbatenni kitaabba no Allahara Allaha tenne daga tunsichi xawaabba fultara Tini daga tunsichunni xawaabbu widira higge hadhara soyinoti kutubu samaawiyya gordunni wahiyetenni soqqamaanote aana dirritino kitaabba woy matsaaffa no yine ammana hasiissanno, afa hasiissanno. Konninni buuxa hasiissaankehu Quraanu Allaha qaaleeti. Quraanu mannu looseworicho Quraanu Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam coyi'nino yaatto gamba assine katambe asaattammo matsaaffa ikkikkinni Quraanu Allah subhanahu wa ta'ala konni albaanni kalqe tini baatto diriirtuunni hanaffe noo ummate taarik anninke Aadamiti nabiyyaate wo'muyti rusulootuyti baalanti taarik mannootu mittu nabiyyichi woy soqqamaanchi mannooti massiteenna halaakinsa, massiteenna gudinsa, massiteenna baraku ikkinsa, massiteenna hanqu ikkinsa yaannoha baalanka taarike Jibriil alayhi salaam widoonni qole nabiyyi Muhammadira sallallahu alayhi wasallam soyenna nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tini dagano affe gattawo gede qaaluyi amadisiisa hasiissu garino amadisiinse borreessama hasiissu garino borreessiinse sa'u ilamanni tini daga maa tamaartawo yaanno garinni kuni ummati tamaarara Allah subhanahu wa ta'ala soqqamaanchu nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam widoonni qolle ninke sa'u ummati kalqe daga mayinni gattu mayinni ba'u yaannoonni tamaarrammoranna konninni gatti konninni loossiniro gattinanni konni loossiniro ba'inanni yaanno garinni tamaarrammora soyinonke Allaha qaaleeti. Kitaabbatenni ammana hasiissanke. Hakkiichi aansineno massa hasiissawo shoolkimeeshshu woy ontimeeshshu deerrinni kaote barri no yee ammana hasiissawo. Kaote barri no. Togoonni ladi qaxxaltawo alame. Wossanantiyo yanna geeshshaati la iqirta yanna gooffiyo xafoommo. Togoonni ladi qaxxaltawo alame. Arrishsho tini togoonni fultiyo widoonni la ha'rayi la dihee'rawo. Arrishsho barruyi mitto barra kawaa fultiyoti kawaa gattanno. Ninke tenne alame aana zalaaqe dikkinoommo, jeejjoyere dikkinoommo. Nde jeejjoyere ikkinoommokkita hakko mannimmanke umise kultawo ninkera. Taaga mageereeti hakko hoowi geeshshireeti amanke godowi giddoyi fullummo wote. Nde lophinayi dangummo ayidellem de bo'rinummo ayidellem de haxo dunkummo bo'rinummo qaanfummo lophinummo kageeshsha ikkinummo baddinummo umo awuumbummo ukkinummo hiikkange ha'nayi hee'noommo gunte ha'nayi hee'noommo ayidellem de alame alameno hattooti ilantu wote qaaqqote qeerritte ikkitu golimaazza ikkitu Ikkiyo gade ikkitu, ikkiyo gade ikkitu, ikkiyo gade ikkitu, marti ubbe ba'awo alame tini gooffaa macarrashu noose. Tinne gedensaanni kayinni noohu marichootiyya? Kaote barreoti yineenna qeaamu barri no. Allaha dancha loosiha danchu garinni manadda'aahu, bunsheha kayinni bunshete garinni qaxxaasaahu, danchumma loonsummoro danchummatenni jannate e'neemmo, bunshe loonsummoro janname e'neemmo barru daannona hakkuyi barra yee loonseemmo gede ammana hasiissaanke. Goofimarchoho kayinni wa an tu'mina bil qadr Qadirete yinanni yootenni ammana hasiissawo. Yootenni ammana hasiissawo. Yoo yineemmo wote haranchuyi yoo yineemmo wote ለምሳሌ yoote Allaha qadireeti yine ka'neentinni anga xaaxi'ne sammine yoo ammana ikkikkinni ikkeworicho loonse ka'neenna manchu beetti haqmenni gobbaanni sae ikkaarichira tini Allaha hasi'reenna ikkewote yee ammanate. Xeena ganaraati ayidelle? Ayi Allah yiiro ikkaana yine ka'ne baatto loosi'ra agurrayini? Diagurrayi. Baatto loosi'ne hancaadhine xeena agadha hasiissanno. Xeena ganikki horo giweenna wixi'neenna nu wixu giwiro Allah hasi'rino garinni baqqa xeena gana hoogeenna wixu baino yine hakka woteeti. Kayinni la loonsikki woy ikkiwa kurkurre badala woy ki'ne akkawaawe'nera wixidhinayire wixxine mura giwoona fula giwoona yine ganaanni wixu hakku siya hoogiha ikkiro Maganu qadireetina ya jarana di gowwimmate annuwa roduu gowwimmate digaraho. Afa hasiissahulla wixi'ne, hancaadhine, shuqu'nine baya ikkiro bakka Maganu qadire ammanate. Qadirete nayti umikki deerri ammanatto qadire no, layinki meeshshoonni kayinni gobbate deerri ammanattoti qadire no. Gobbate garinni daggino dirqe hee'rara dandaanno, olu hee'rara dandaanno, babbaxxitino musiiba xibba ikkara dan koroonu daye dellende gargadhinanna manna shiyaade bakka qadirete Maganu ikkitino worrorshiine manna abbeenna mannu reyino qadire hakkuriuu qadirra hakkuriuu ammana. Na qadire oote kuriuunni qadirete yinayirichino ammana hasiissanno. Muslima ikkate muslimoota yiisiisaonke coye mancho ikkine hee'nummo geeshsha kuri fatsamate kuriuu tegbaaraawe assate isliminnuyita onte heelliicho loosu aana leellishate iimaanuyino ammanne loosate konnericho assa dandiinummorooti ninke muslimootaho yinankehu. Di koffiyya wodhoommo daafiraati, di Huseeniiti yinanni anni ilamoommo daafiraati ani muslimticha ikkeemmohu. Di bire anni'ya Sheekune Seenira maricho ikkaa daafiraati, di hakkoye hakkoye ikkeo daafiraati. Kuriuu loonsummorooti muslimoota ikkineemmohuna konni loosi aana adarate yitaataati. Allah macciishshinumma baraka assonke yanna gooffino daafira. Wabillahi tawfiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.